Tere, olen Sirje Nootre. Vaatame nüüd edasi, kuidas toimetada valminud töölehega. Kuidas me selle saame saata oma õpilastele? Selleks on mitu võimalust. Mina kasutan üht nendest siit. Nii et me saame töö edastada Google'i klassiruumi kaudu. Saame kasutada ka õpihaldussüsteemi Edmodo. Võime töölingi panna e-kooli ja võime töö vistutada ka mõnda teise keskkonda, näiteks veebilehele. Aga me võime õpilastele anda ka PIN-koodi. Mina sageli seda teengi. Ja siin võib siis meeles pidada ka seda, et kui õpilane PIN-koodi sisestab, siis ei ole tal vaja mõelda suurte ka väikeste tähtede peale, vaid süsteem tunneb ära mõlemal juhul sisestatud PIN-koodi. Siit lehelt näeme veel seda, et kas töö on avatud, siit saab selle ka sulgeda, ka jätame ta praegu avatuks. Siis saab PIN-koodi, mis on kasutatud ja mida enam ei kasuta, saab panna ka prügikasti, saab arhiveerida. Siin on üks väike kellanupukene. See võimaldab määrata töö alguse aja ja töö kestuse. Siia ruudukesse linnukest pannes saame me ülesannete järjekorda vabalt muuta. Õigemini süsteem ise muudab ülesannete järjekorra, kui me seda tahame. Ja nüüd saab juba õpilane siis sisse logida keskkonda Wiser.me ja hakata ülesannet täitma. Õpilane peab keskkonda samamoodi sisenema, valib siis õpilase sisenemise tee ja ka tal on samasugused võimalused nagu õpetajal. Siin on näha siis, missugusel viisil õpilane saab keskkonda sisse logida. Selleks, et katsetada, kuidas töölehed töötavad, kas kõik on korras, olema teinud endale ka õpilase konto. Minu õpilase nimi on Hea õpilane ja siis ma saan katsetada, et kas tööleht töötab. Kirjutangi nüüd siis siia töölehe pinni. See oli siis UPJFI2 ja klõpsan ennast töölehele. Tööleht avaneb ja hakkan seda täitma. Missugune aastaaeg sulle meeldib? Kirjutan siia, et suvi ja võib-olla peaks ka pikemalt vastama, aga praegu siis nii. Lünkade täitmise ülesanne on praegu siis vormistatud sel moel, et sõnad tulevad rippluendisse. Ma panen praegu sõnad siia täiesti umbes, et lihtsalt näidata, kuidas see toimub. Aastaegade nimetused kirjutan nüüd siia lünkadesse, talv, kevad ja nii edasi. Rohkem praegu ei täida, lähen edasi järgmise ülesande juurde. Mitu tundi on nädalas, valin ühes variandi, viin nüüd ka siin siis vasaku ja parema poole kokku, teen jälle umbes seda praegu, et lihtsalt näidata, kuidas see käib. Ja siia hakkan siis kirjutama nüüd kuude nimetusi. Märts, aprill ja nii edasi. Sorteerida saab siis sel moel, et klõpsata nendel sõnadel, mida on vaja paigutada eri lahtritesse ja nad paigutuvad siis selle järgi, et kuhu ma vajutan. Siin on üks tekst ja siin on veel üks ülesanne, mida ma saan ka oma vastust saan kontrollida. Ja siin on siis etteütlus või mõni muu tekst sisse loetud ja siia kirjutan. Ja kui ma nüüd olen oma vastuse valmis teinud, siis salvestan. See võtab hetke aega ja siis saadan oma töö õpetajale. Kinnitan veel, et töö on valmis ja jään ootama siis õpetaja tagasisidet. Ja kui õpetaja on sisse lülitanud ka automaatse tagasi side, siis saab õpilane selle tagasi side kohe. Liikusin nüüd tagasi õpetaja vaatesse, klõpsan töölaualt oma
töö lahti, mille ma õpilasele saatsin ja vaatan, kuidas ma nüüd siit siis näen, kuidas ma õpilane või õpilased on vastanud. Võtan lahti vastused ja näen siis, et üks õpilane, hea õpilane on mul oma töö tagasi saatnud. Keegi siin töötab, ei ole oma tööd ära saatnud, on ka katsetuse teinud. Hea õpilane on töö ära saatnud, ta on saanud 26 punktist 8 punkti, ta on töötanud 2 minutit, ma näen siin ka, millal ta on töötanud ja näen ta vastuseid. Kui on nüüd selline ülesanne, kus ma pean ise punktid panema, kus siis nii-öelda automaatselt need punktid ei ole tulnud, siis ma teen seda siin ja punktide arv siis vastavalt sellele muutub. Siin on kõik lüngad valesti täidetud, on 0 punkti ja siin ma nüüd muuta ei saa, sest see 0 on siia automaatselt juurde tulnud. Küll aga ma saan kirjutada, et kui ma tahan siin anda õpilasele mingit soovitusi ja tegelikult saan ka häälega oma kommentaarid sisse lugeda, öelda, mida peaks tegema ja millele peaks tähelepanu pöörama sellist ülesannet täites. Oma teksti, oma vastuseid saab sisse lugeda ka õpilane. See nagu näha käib hästi lihtsalt ja juba ongi tekst alla laaditud. Vaatan järgmist ülesannet. Siin on punktid antud. Siin ma ka ise midagi muuta ei saa. Ja järgmises ülesandes samuti, see vastus on õige. Siin on läinud üks õigesti, teised valesti, nii et punktid on näha. Ja siin samuti on siis punktid olemas. Siin allpool ma saan punkte anda, kas vastatud on õigesti või valesti ja ka viimases ülesandes, et hindan, kuidas kirjutamisülesanne on läinud, mitu punkti selle ülesandest õpilane saab. Ja kõige lõppu kirjutan siis, kas sõnalise tagasiside või panen hinde, nii kuidas meil just nimelt kokku selle töö puhul on lepitud. Ja saan jälle ka vastuse sisse lugeda. Saan siia panna pilte, saan siia panna linke, vastust kujundada ja nüüd salvestan ja saadan õpilasele tagasiside. Kui õpilane läheb nüüd samale lehele, siis ta näeb, kuidas tal vastamine läks, mitu punkti ta oma tööes sai ja kuidas õpetaja vastust kommenteeris. Nüüd kui vastajad on rohkem, siis see nimekiri, vastajate nimekiri tuleb siia töölehe vasakule poolele ja kui õpetaja on töö parandanud, siis tuleb selle töö juurde selline märk. Nii et töid saab kõiki ükshaaval lahti klõpsata. Kui õpilane ei ole tööd veel ära saatnud, siis on näha, et alles töötab. Ja kui seda linnukest selles ringis ei ole, siis on ka märk õpetajale, et see töö on mul veel vaatamata jäänud. Ja kui seda tööd teeb mitu klassi, mitu gruppi õpilasi, siis need pinne võib siin üleval olla päris mitu, siis peab vaatama, et missugune klass, missuguse PIN-koodi järgi oma tööd tegi, et õige lähe külg lahti tuleks. Lõpetuseks veel sellest, et Wiser.me keskkonnas on õpetajatel tore oma töid ka jagada, üksteise töid kasutada. Kui ma võtan lahti lehekülje, kus on paljud õpetajate tööd, siis ma saan siit otsisõnaga otsida endale sobiva valdkonna töid. Mina kirjutsin siia eesti keele ja sain vastuseks päris mitmeid töid. Et tööd, mille siis eesti õpetajad on sellesse keskkonda salvestanud ja mida me saame lahkesti üksteise käsutusse ja kasutusse anda ja mis kergendab kõikide õpetajate tööd. No näiteks, kui ma tahan eesti keele kontrolltöö teha, siis ma võin kõigepealt selle töö lahti klõpsata siit ja vaadata, et mida see töö sisaldab, missuguse klassi töö see on ja kui ma nüüd tahan seda tööd endale
oma töölauale, siis ma selle siit endale kopeerin. Ja kui ma liikun tagasi oma töölauale, siis see töö minu töölaual varstiga kohal on. Nii et siin ta on. Võtan oma töölaua lahti ja ongi minu töölauale see töö jõudnud. Ja kui ma nüüd tahan sellega midagi teha, siis ma saan seda muuta, seda toimetada, ülesanded juurde panna, ära võtta, nii et teha kõik selleks, et see töö sobiks just nimelt minu õpilastele kas harjutamiseks või õpitu kontrollimiseks. Nii et selline tore võimalus omavahel töid jagada, oma tööd kergendada ja samas ka huvitavaks teha. Advisor Me on keskkond, mida tasub siis uurida ja katsetada.